Агадой дусери темелюнинен жан төлкөтүн алжаппыта олохотуорун уларыппыта. Күн бүгүнге дээри хорсунну кыргызбыт боюттар тустарынан уаттаах сериилжиттере уру аймак жаннургар көстөн сүргени долгуталлар. Беги үйе билүтагы устар бөлөкпөт боюттар туунан үгүхү биле көрө сатыр үетитер жонукытта көрсөн кепсетте. Татьяна Потапова сюжета. Агадой дусеритин кыргыттах кыргыытыгар багаттюнан тылланан барыбыт ротов взвод хамандырдарынан сылжан үрдүкү нагарадаларга тексебит. Саха хорсун саллатын, сахалартан бастыкынан снайпер норматын толорбут. Сүрбөй сүйе спордын лауреатын, саха ССР спордын бачоттах мастерын, Усияны ону үйе бір улыстар бачоттах олоқтағын, Никита Константинович докторовы бучырданы үгіз кейбілер кен туттары сүгірүйер. Кейну хансан түйірбағы сахагар серин бәлеті болан кәлбіт әдіркен олға, Итен некені кен чәрет чытыгар бу улу кайы күне улахан солталақ күнінен болар. Кайы бейхон қасары қылығы бейхон бес сылғыры бітеді улаханның өйді бітті. Ота бейхе бұл жа өлір болды жаған атап бітті. Оны бұл кайым күне ота чуға хабытын кәне наға күхілақтен ота бәді настройканынан тұрарын кайытын күнігер хүйді бітті. Оланы хүлде оған хабытын. Үгіз сылдар ұсталарғар ағаларын әхелерін туынан әлбі қақтыны қомуян, номны ұлу көйі күнін итен ағаларын сүйіс сағын көрсі. Иккес, номаққы кербіт олақтен әлбом кенеге бәчәккі тақсары бәлім сыдар. Бұйылғы ұлу көйі күнігер ұлыстағы күрайы өрітір түмәлге, бойын бұғыс Василий Василиев күсті ақмыр жана қоп түгінші 1945 сыл, сәтіне 14 күнігер сірет оланыттан сұрайбыт сұрғар, ағаларын туынан ақтылларын бұлан ағын күйі Наталия Никитичіна ұлы сүйерен долгуян тұрар. Манна білі бүшірден докторов бүкітті бітсебін ген құрыбыт. Бұл түгінші 1941 жылғы 14 ноябрь 14-ді құрылыбыт әбіт. Бүгін түмәлге ағатын Илмен көл кіргіғытын күттілағын Долгунов Семен Даниловы, сағын әбінен тұран тұлданан барбыт Хорсун Тайын Семена Василий Павловы, итені сұрағы соқ сөппіт кергенін ағатын Ашепков Алексей Сабиғы үйеттер сұллақ сұлджар Рейсі Долгуновыны әме көрістіпіт. Рейсі Семеновны үгіз жаңа кәпсәмедақ чақчылары чіншиен кәнчәрі чәкетердер надалағын тұғылан білетір. Бұ Илмен көлге біленге түбәш бітін кәніттен кеніне өлбітінен ақпыттар. Әлбақ бағай кейіні чөккайды аққа дейін құрық сұтта ақпыттары бұл чөккайды ағыңа оғынныр түйіннаға, хим білінаға дей. Кейіні оттақ кіргіға тұлғы тұғансы бұтөте жанлар күнтін ақсынаға яң әлілер. Оның оттақ сірі кемлерін тұғынан чинчейлер, сұруйылар, инекен да солталара үрдәтір үрдәне. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Саха телевидение та үйе білу.